Lucas vivía solo en una vieja casa heredada. Cada noche, a la misma hora, escuchaba un golpe suave, como si alguien tocara desde el sótano. Pensó que eran tuberías viejas, pero una noche decidió bajar con su celular grabando. Los golpes seguían su respiración, uno cada vez que él exhalaba. Llegó al final de las escaleras y el sonido se detuvo. Cuando revisó la grabación, escuchó una voz susurrar: "No bajes otra vez". Al día siguiente, selló la puerta del sótano. Pero esa noche, los golpes volvieron desde adentro de su habitación.